Tuchung Yumnam Khemchand Minister pu toh Kuki IDPs, chuteng tahle Meitei IDPs, chuteng tahle lamkai phabep jaona a Pu Paolienlal Haokip, Pi Nemcha, Pu LM Khaute adang dang ho jaona a MM, sorry, Yumnam Khemchand in hiche kihouna video call a gal lai dinmun ho, ahilouva le tununga, tunung tuban tenga le IDPs hon angaichat ipi ham, dohna kithopina jat chom chom thuseina abolna aneina a chun hiche video call a Pu Paolienlal holoi, MLA phabep holoi ajao uve. Ipi dia minister pa toh Manipur Meitei toh kikina tah a kihouhouna lai u ham tia mi tampi tuchung chu ilunghang uvin adeh a Pu Paolienlal themmo ichan lheh jeng uvin ahi. Hiche chungchang a hi tuni kho a hi video hi ina ngai diu ina sem diu hintin. Pu Paolienlal Haokip chunga mi tampi in ilunghang uvin, iseise uvin, idem uvin ahi. Ahin isei nom u chu, eihon idem uva, iseiset masang uva hin ipi hi abol a, ipi hi ngaitona anei a, ipi hi lamkai hon agel ham ti joh hi hemasa leu hen ti hi nop um akisa lheh jengin. Keima tah in jong Pu Paolienlal chu koi ahi, kei dinga ipi hi jong a kahepoi, amavang nang le kei dinga inam lamkai khat, inampi a MLA khat ahi. Hiche eiho dinga ahi pen ahi. Hiche jeh a chu utum itum a maiphavetna ihol uva isei u jong ahipoi. Ahin tuni chan geiya kineppi a mi tampin kigel chu Pu Paolienlal le aphabep aloi ho ahi. Hichea amaho hiti ho themthem a thil neocha chu lungneo ding ahipon, Meitei ho toh ga kihouva, hiche mana chu anam johdoh ding, anam mi tungdoh ding jong hiponte ti tuni chan geiya kagel nalai ahi. Miching mithem ahi jeh uva chun, makhu ding joh gelna thil hi abol ahi ti jong kala in, chuteng tahle mi itam khat na nam ahin johdoh a, boina ahin so tenga le, khatvei tengle nam mipite in ibol dinga lom chu, ipi ham hin kibol kit tho nante. Ahin, tu dinmun toh kitoh a hitobang lunggel nei chu inam lamkai ho hi ahi naipoi ti hi keima geldan khat chu ahin, imo lunghan uva, imo dem jeh uva chu hitobang thu hi iga seidoh u ahi. Hiche jeh a hi, mihemte ahilouva le nam mite jong hi mo lunghan han sanga hi, lamkai ho chunga hi imo lunghan uvin, imo dem jiuvin, hiche hi ipi ham geltoh louva thilbol ho ihi nom jiuvin, tuni kho a hin ilungthim u, ichehnau hi mangchau hitin, mo lunghan sanga ipi hi kibol a ipi hung soh dem ti ho hi ngah khen chan um leu hen phante. Pu Paolienlal hiche video call a neokhat a aga jao maimai jeh a kihouna WhatsApp group ahilouva le, news hoilai lai imu ho akihouna ho pi chu ilamkai khat u ijoh uva, ilamkai khat u ihouset uva, eiho le eiho hin ikijohdoh diu hung le bah ding. Hiche jeh a hi ipi ham, khonung tengle eiho joh in in kisuhset uva, ahilouva khonung teng eiho joh in hitia hi mi noise ichan bep diu ahi. Hichea thusei le sah ichih thei diu akinom lheh jengin ahi. Hiche Pu Paolienlal Haokip holoi chu adeh a tuchung mi thum, Pi Nemcha holoi, Pu Ngulsanglul ahilouva le LM Khaute holoi, ipi ham, Manipur a deputy dinmun achang uva. Ahivanga chu Pu Paolienlal le aloi teni amaho in kanom pouve tia, ipi ham, hitobang ho chu nampi a dinga joh hung kikhin uva. Hiche Kuki society sung ahung lut vang welcome in abol uva, speech anei nauva jong chu asei soh kei u hin. Keiho in hiche lungthu kihoulimna, kiloikhomna kakiphutdoh uvin, keiho thum chu kahung kiminsah uvin, hiti chu kahung kihou uvin, kinoptona kahin nei tauve, ati uva. Hiche speech abol nauva jong chu, hiche amaho in popular government sem ding aduh dan, gamtin ho adeilou dan ho ana sei hi. Ahile tuni kho a video call a Pu Paolienlal Meitei pa, Yumnam Khemchand holoi toh video call a kihouna iga mu uva le chun, athusei hoilai koi hitam. Anam mite masanga maipha hol e ti pou, ahilouva le ajou jouse anam mite alhem e ti pouva khu ilah uva. Hichea chu eiho in MLA lamkai ho demna ihin nei khah u hi. Hiche hi tuni kho a hilchetna ahilouva le hiche hi eiho joh in themkhat ana geldoh u hite tia joh hi iga seinom u ahin, isei ma bang uva chun hiche Pu Paolienlal Haokip adeh a ama chungchanga nasatah a demna, nasatah a maiphol hi, tia seisetna jat chom chom ihin bol uvin, hiche phamo akisa lheh jing nam mite in thahben themkhat ana gel ute ti hi kitep nom nau ahi. Chuteng tahle IDPs ho jong nasatah in mosona jat chom chom, lam chom chom aum jingin, hiche Chief Minister Yumnam Khemchand Singh in thinglhang le phaicham a kona galjam IDPs ho a ana kimupina chun, amaho kithopina dinga chun dangka crore 32, 32 crore jong hi ana hom doh e tin akisei in ahi. Galjam ho kimupina kin gon chu Langol a um Alternative Housing Complex muna ana umin, hiche a chun Meitei galjam ho atahsa tah uvin ana pang uvin, Kuki Zo galjam a Kangpokpi le Churachandpur district sunga relief camp a um ho chu Vulture Online in panna lauvin, hiche kin gon a chun Deputy Chief Minister Pi Nemcha Kipgen, MLA LM Khaute chule Pu Paolienlal Haokip hon jong online a pan ana lauve ti chu kija ahi. Hiche kin gon a chun IDP hon ahahsatna ho jong ana sei uvin, inlam akile nomna ho jong ijakai ana sei uvin Minister pu komin. Ahile Khemchand chun resettlement aum masanga kihouchamna aum masat ding adeidan jong ana seidoh in, IDP ho rehabilitation ding hi apoimo le akigel khoh pen ahin, galjam ho jouse inlam akilena diuva hin pan akila jenge ti chun, ama chun hiche video call a chun ana phongdoh in ahi. Chuteng tahle, alang langa kidemna aum toh kilhon a chun, popular government thu a jong koima ngoh hih uvin, Guwahati a mipi khel a ga kithim ho secret meeting bol lungthu ho suhmo ahi ti ahi. Hiche gamtin a hi oimona mi tampin ipeh lo u ahi. Lungthu ho chun PG scheme a MLA 10 ho khatcha jaolou ding, abon uva MLA a kona kiresign ding u ahi tia aphon lhah u le MLA ho chun jada dih pouvinte. Hiche nunga PG scheme a jaona na ho chu themmo chan hithei in, mipi a in u halhah dinga delmang jin thei e tin mi tampin. Hitichun MLA ho, hiche video neokhat jeh a chun gamtin isei uvin, hitichun mosona ipe tauvin ahi. Chuteng tah jongle mipi in aseibe na chu Pu Vungzagin Valte Thanlon AC MLA chu May 3, 2023 nilhah a chu ama ding bou gel hile Lamka lang hin kidel le tua hi, hichan a hi net le set thua gimlou ding ahi. Eimite jouse ding gelna a, CM Bungalow a alut a, CM aga kimu, aga kinahpi, CM Bungalow gate ahin khel bep le, ahung kile, ahung kinungle langa, AT hon ana attack pai uva, tuni hichan a atua thina jong atolo ahin, Pu Vungzagin dem a seise jouse jong lhuhbei mi duhdah lou ahi, tuni kha MLA ho sanga hi ama chu phajon lai hi, tin mi tampi in isei uvin ahi. Chuteng tah jongle, adeh a, VVA ho, sorry, VV hon jong IDPs ho thuthot ahin bol uvin. Muntina Kuki IDPs um hon ipi nagel uva PG government IDPs thu a nakihou ham? Sum nadei mama u ham? Lamkai neilou nahiu ham? Galjam nahiu le naum ding dol in um uvin lang, mi nakoina muna um khinkhen tau. Naneh le chah u suhtoh jou teina dinga nam lamkai hon pan nathei a pan alah u hi nakipa lou ham, lhing nasah lou ham? Gal kajam e kiti a galmite chunga thangtom ji helou, khatvei jong chun gam nunglu dingin pan latang un. Alou gam vengpi dingin pan latang un. Chule in le lou dalha ho, gollhang hihen, jinei hijongle, pona nanei a VV a pang jong khat na um pouvin, IDPs thu a PG government kihouhouna jah u, nangho noptah najah u. Hiche kihouna ho a nasunglhah u. Hiche dih nakisah u hinam tin jat chom chom a hin mi tampi in phunna aneina bana VV hovin jong IDPs ho chunga letter ahin bol uvin, ahin thot uvin ahi. Hiche tuni kha iseidoh nom u chu ipi ham tile hin, nam mite alunghang ho jong i oimo pouve. Lunghan dinga lhah ahi. Hijongle Christian jong ihiuvin, chuteng tahle mihem cheh jong ihiuvin, lunghanna jouse hi, ahilouva le thil kibol ho jouse hi lunghanna thei in hi mana mo lunghan jing pa jong hi bolkhel aum nom e ti hi iseidoh nom in. Tuni kho hin alang alanga MLA ho chu i-o tum ahipon, politics lamkai ho natoh dan lungthim le kichep dan hi mihemte ati chu milham ho hin ijat in sei jongleu hen kipha jou lou ahi. Politics kiti chu mo maimai hitalou ahi. Hijeh a politician mi khat chu seitho a gahmo vettho jinga alhuh chu matdoh thei hilou ahi. Iseidoh nom u chu, tuni kho a hi eiho igahmo lunghan jing vang uva hi ana sei jing nauvin Pu Paolienlal holoi in jong, galmi hijongle eiho hi gamtum dei ihiuvin, gamtum idei uva, ahile tuni kho a chu gamtum imu lou lai u ahin, mite tuni kho a hin. Ahile Meitei ho a kona kakikangse tai iti vang uva chu, amaho jah lou khetna kisei le gamtum imu lou lai u ahi. Hiche mipiten ihet them diu ahi. Hiche a hi imudoh u chu politician ho kichep dan hi ipi ham tile hin, eihon ihet ji lou vang uva hi, tua hi gal nei lai ihiuvin, gamtum idei uve, gamtum imu lou lai u ahi. Hiche hi Manipur khut noiya um nalai ahi, ichennau gam hi. Chuteng tahle Chief Minister khut noiya, hiche Chief Minister chu eiho mi hilou ahi. Hijeh a chu kihoukhomna, ahilouva le jat chom chom ho ahung um tenga jongle hin, igalmi hijongle alung u hol ngai nalai ahi. Gamtum muna dinga chu igalmi hijongle, igalmi te lunghol phat umsah ngai nalai ahi ti hi politician hon ahet uva, mipiten hichan gei hu vision kimu ji lou chu. Eiho hin gal inei uva le, ei direct a kipum houpi lou ding, ipi ham gamtum chu daldoh ding ti milham lungchom ho, ipi ham sautah vision neilou nang le kei chun igel ji hin. Politician ho chun nomtah a gal jong sat ding, amaho toh kihou ding, khiu khiu ding, khiudoh ding ti chu amaho natohpi pen ahi ti hi iseidoh nom in. Hiche a hi, hiche ho hi kagel in kamu jin ahile, ipi ham MLA ho na ahin toh ho hi tuni kho a jong hi adihmo umpoi kasa in. Ithemkhat na kasei ma banga adihlou uma nam johdoh a apan u hita jongle khatvei tenga le agotna chu nam miten ipi thotho diu ahi nai. Ahin tu dinmun a chu i MLA ho taimo pou te. Hiche Khemchand toh ama jaona a video call a aga kihou mai jing seh a chu eihon MLA ho imusetna diu lampi umlou ahi. Hiche video call a aga jao a aga tou seh seh jong khu politician ho chun alhuh uva hi, amaho hin ilamkai ho hin imakho diu hi gel puma video call a aga jao hi. Seidoh theilou khop ma hi thuguh le lungguh ching puma hi na aga toh nalai u ahi ti iseidoh nom ahi. Kei jou jai lou ahi. Hiche amaho koma iga pum jao lou man uva, amaho toh ikimuto lou man, amaho toh ikipum hou lou man uva, idei unga jong chu kimu dui ding ahipon, amaho toh kihou ding, sei thei thei sei ding, kinahna thei thei kinah ding, chuteng tahle gamtum kimu ding ahi ti chu MLA ho hin ahet u ahi. Hiche kah lah hi eihon ihet them diu hintin, MLA ho mo taimo mo pou hitin, thil neocha khat chu lentah sosah pou hite. Chuteng tahle adang danga lamkai ho jong, eiho hin i-oimo jiuvin, lamkai kiti hin vision anei ahin. Hiche na hi amaho hin, eiho hin second thought neilou hi, amaho hin second thought anei jeh uva hi, ipi ham, akhongai jiuva, thil hoi abol jiuva le hin, nam mite toh kilungto louna ding tampi jong hi akilona um ji. Ahivang khonung tengle apha tampi ana um ji. Hiche jong hi igel ji diu ahi. Lamkai jousen hitia lunggel nei jouse chu adih soh kei tina chu ahipon na. Hijongle mihemte, ahilouva le milhamten themkhat ina gel them diu pa hi deisah aum lheh jingin ahi. Hiche ho themthem a kioimona, kidemna ho hi bol pou hitin, hiche avel avel in gasei kit leng, hiche video call a aga jao mana chu i MLA hovin inam u aga johdoh tai imo ti jing lou diu ahi. Ana hi khah ta jongle khonung tenga le nam mipiten itoh dinga lom itoh kit diu chu hetsa ahi nai. Ahin tu dinmun a hitobang lunggel nei chu ilamkai ho, inam johna dinga lunggel nei hipouvin tin, vision, eiho khantouna dinga joh lunggel nei a panla jong hithei ahi. Hijong hiding ahi ti hi itahsan cheh nalai diu ahi. Hiche a video call a galmite toh akihou thei chun ipi vision nia ipi nam johdoh louva pang ding ham ti isei kit nalai mai thei uve. Eihon hichan gei chu khejou jai talou. Eihon ilungthim le ichehnau ga mangchau tin gel leu hen thuguh tampi um e kasopite ho na. Kimoh dem, kimoh seisel ibol lou diu ahi. Hiche jeh a hi kakum koma le nam thu iseinau, tahsa thu ibuipi jing lai uva hi lhagao lam thu jong hi themkhat khat ga jaosah jiuvin tin, Pathen thu jong ga pansah ji leu hen lungkhai hidomna jong hi um thei ahi ti hi iga seidoh nom uvin ahi. Hiche nam issue toh kisai a eihon tuni kho a hi iseinau, ibolnau hi ibol khel uva le eiho ding mama, ibol khah uva le eiho ding mama ahin. Gumthetna gal sat sanga hi, ahilouva le gumthetna gal isat u sanga hi thu neokhat isei khel joh hi boi thei len jo nalai ahi. Gal sat lou ding tina ahipoi. Thu ache dan chu na. Hiche chu ahi ahi. Hiche na thusei lasah ichih thei diu. Hiche pa hi inom uvin, lamkai hon ipi ibol ham ti agel a, ngah jinga tilkhouna joh hi ibol jing diu pa hi dei aum lheh jingin ahi. Luncha Kuki in aseina chun, nampin demand kinei hi hoilang lhutna inei jou hitam tin, inam sung dinmun chungchang a hin alainat in thu jong ahin seiyin ahi. Sa ahilouleh UT thu seisei jong leu hen, akilungtoh lou ten imu lou diu hetsah ahi. Nam khat Kukite hi atel adah a kikhen ihi tauvin, Mizo loi, Zomi loi, Hmar loi, Thadou loi, any Kuki tribe loi umdoh hitan. Ami lou ding chu ihi tauve. Ajeh chu MLS ho jong ama ang ding bou kivet itam tauvin. Chuteng tahleh SoO group hon kichepna mipite ineidoh gam tauvin, nam khat a um nom lou, kibung khen ten ipi ipi isei u, sei u hitin, ipi ipi bol jong leu hen apanna um talou ahi bouve tin alainat in thu aseiyin ahi. Mipite CSO lamkai ho pengpeng jongle Kukite hi thingnoi ho le MLA hon anop nop a eipui uva, alo lo alo u ahitan, ima jouse hi akivetna ahile hin lolhinna ding aum tapon, nam vangse ihiuve. Pathen in ikhahdohna diuva eikou vang uva, Pathen kouna o ja louva, thilha kouna o jate ihi dan jong aseiyin ahi. SoO jong hi nam mipin pha kisa a, pilhahsah ahi ding jong tahsan umpon, igel a le inam dinmun hi lamkai ho phabep jaona hi kibol jong ana hi lele maithei ahi dan in jong aseiyin ahi. Chuteng tahleh nam sunga hin khantouna, machalna ding idei uva le hin, kilungtona, kilungkhatna apoimo dan jong Luncha Kuki in aseiyin, alainatna thu, nam dinmun thu aseiyin, popular government kisem ding thu, ahilouva le jat chom chom tulai tah iboinau ahi jeh in, hitoh kisoh a aman asei ahin. Hiche hi eihon jong ilainatnau tampi um ding ahi. Lamkai chunga ilunghanau tampi um ding ahi. Mi abolkhel aseikhel tampi um ding ahi. Koima achamkim kim lou ahi. Khatvei tengle abolkhel nupa chun aga aman abolkhel ga hin kineh tante. Hijongle tuni kho a hin lamkai khat ho chu bolkhel jongle khatvei kum akum a atoh phatna, ahile nikhat na thil khat abolkhel jing seh a chu eihon suhmolpho jing ding ham ti jong hi igel diu ahi. Tuchung Pu Paolienlal Haokip ho video call a aga jao jeh uva hin musi pou hitin, malam hinkho ding gel a panla jong hi maithei ahi ti hi isuhmil lou diu avel vel a hi ikitep nomnau ahi. Hiche thu a hin chomcha ihoulimnauva hin seikhel, seival ding intin, mo a mipite asosang le igelkhel u ilunghan behseh tah jeh uva chu nampi lamkai ho lungtup le lungguh jong hi themkhat hethem doh umte tia chu houlimna iga nei u hintin, kingailut kilungsetnan eikan khom jing tauhen.